Nah, ini hasilnya ya. Halo, kembali lagi bersama saya di channel IQ99 Clip. Oke, di depan saya kali ini ada bahan kimia ya. Kali ini kita akan membuat cairan pembersih blok mesin. Oke. Nah, buat kalian yang butuh bahan, silahkan cek di deskripsi ya. Nah, ini untuk bahannya. Ada 2 bahan ya. Kalian tinggal cek aja di deskripsi. Oke, langsung aja kita praktekkan cara membuatnya. Yang pertama, kalian tinggal siapkan wadah pengaduk sama air 5 liter. Yang pertama kalian masukkan bahan ini ke dalam wadah. Lalu masukkan air sebanyak 2 liter. Aduk sampai larutan tercampur. Aduk sampai tercampur sempurna. Nah, lalu kalian masukkan bahan kedua. Sambil diaduk ya. Biasakan untuk membuat larutan kimia menggunakan sarung tangan ya. Sambil diaduk ya. Aduk sampai larutan tercampur. Jangan lupa safety-nya sarung tangan dan masker, karena ini bahan sangat keras. Aduk terus sampai larutan tercampur sempurna. Nah, buat kalian yang butuh bahan tinggal cek aja di deskripsi ya untuk harganya. Setelah larutan sempurna, kalian tambahkan sisa airnya. Tambahkan sisa air.
Aduk sampai larutan tercampur. Tambahkan sisa air. Ini larutan kental ya, nggak encer-encer banget. Kita coba pengaplikasian ke motor. Oke, kali ini kita mau coba mengaplikasikan ke motor. Kita segini banyak. Oke, langsung aja. Nah, ini hasilnya ya. Oke, mantap kan? Langsung bersih, langsung kinclong. Oke, yang butuh bahan silahkan cek di deskripsi. Oke, nah ini hasilnya ya, kilap kinclong. Yang butuh bahan silahkan cek di deskripsi. Terima kasih telah nonton video ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe.